Wel, mae yna awyrgylch hyfryd man y Cylch Moch bore yma. Mae yna gystadleuaeth arbennig iawn a rhywbeth chydig bach yn wahanol. Ond dwi'n cael cwmni rhywun sydd wedi bod yma drwy gydol o wythnos. A wedi cael eiliad i anadlu bron. Joyce Owens, cyfarwyddwr cynorthwyol y Cylch Moch ar Gaifri, Ie. Ysga, mae hwnna'n deitl a hanner i gychwyn. Mae'n rhwyddach yn Saesneg. Fi'n siŵr, a beth yw'r gystadleuaeth mae hon yn un arbennig iawn, dydy? Odi, mae na dyfodol adran y moch sydd gyda ni nawr, y dyfodol y Young Handlers. So, mae'r dosbarth sydd gyda ni nawr yw o dan 6 blwydd oed. A maen nhw'n ifanc iawn yn dyn nhw. Odyn maen nhw, mae un 4 blwydd oed fi'n credu a lan i 6, so chybod yn fe odi yma. A mae'n diddorol i weld nhw ar interest i gyda nhw. A maen nhw'n wen o glis i glis, da ni wedi bod yn clywed nhw'n chwerthin. Mae'r moch mae'n gymeriadau, a mae gweld y plant yma yn ei cwmni nhw, mae'n wych i weld. Odi, a chymod, mae'n neis bod ni gallai'r neud un i'r dyfodol i ddod mlaen, chymod, yn fa roi cyfle iddo nhw. Hwna sy'n bwysig. A mae dyn ni'n gweld mae'n ar rhai o rieni, maen nhw wynebau, da ni wedi gweld yn y prif bencamp o'r ieithau, so maen nhw mewn dwylo diogel hefyd. Maen nhw yn odyn, a chymod am safety, mae rhaid i nhw cael un adult mewn gyda nhw, so mae'n bwysig, odi. Niferoedd y moch wedi bod yn uchel wythnos yma, Joyce. Odi, mae'n chylach mae wedi bod, yr ail chylach mae wedi bod mewn 10 blynedd nawr, so yna wrth y modd bod chymod y nifer yn uchel, a mae'r safon yn uchel hefyd. Mae'r safon yn uchel iawn, a dwi wedi bod yn gwylio, dwi'n dysgu mwy a mwy am foch, a mae'r mochyn Cymreig yn dipyn o ffefryn yn y Cylch yma dal. Odi, mae e, wel, mochyn Cymraeg ni yn Gymru yn dyfa, so mae yn y ffefryn, odi. A da chi wedi cael wythnos brysur iawn. Rwy'ch chi gyfle i ymlacio ar ôl hyn, wan? Wel, fe ges i ar ôl heddi nawr i wneud siŵr bod yr moch yn mynd mas ar y Grand Prix. Dwi'n ni a cael pawb gytre'n saff hyn o. So ymlacio am 9 o'r gloch hyn ar ôl mi gytre. Be nwch chi fori? Trafod y defed. Dim yn stopio? Na, dim yn stopio. Hwn di'r gwyliau i fod, Joyce? I fod, ie. Llongyfarchiadau ar waith gwych yn y Cylch Moch. Mae'n bleser bod yma bob blwyddyn. Diolch yn fawr. Diolch i chi. Diolch.